Hey guys, welcome. Choro parpiklo, pini nangtum neli channel along puthot kevang thu apot. And welcome back to my YouTube channel, Denison Tech. Lasi pini nangtum aphan kevanpi topics abang lapuson henlo. WhatsApp, isi WhatsApp setting aphuthak si nangtum aphan chethan ponji lapen jongsi nangtum WhatsApp use pulo tangte labangso setting kachini nangji kenangsot. Isi ladak labangso setting along nangtum kopi pisi kelong ponji ma labangso a-video alongsi neli provide ponlo, lasi labangso a-video jingche aphrang penang an neli aphan nangpulo WhatsApp number neli description along chipidetlo. Neli number nang-endetlo, lasi kaprek atum ke introduce nangchipi tha pu labangso alam la hedi. Lasi introduce abang nangchipipo, aphrangsi neli men abang ke Denison, lapen neli kur abang ke Ingleng lo, Ingleng. Lapen neli rong abang ke Rongmongve, East Karbi Anglong. Lasi nanglitum jongsi Kaziranga vangji pulo tangte nangpajui ponpo, nanglitum seme vang tame. Kaziranga National Park ke nelitum mente bokhet lo. To tangte pini a-video abang le pangcheng mun philo nang. Lasi nanglitum jongsi neli channel along kepangcheng lang pulo tangte subscribe nang lapen share vek tha. Lapen hala bell icon pu pusitame press ik denon. Lapuson technology video lapen tech video neli ke-upload a-video tin sitame nangtum long ponpo. Lapen lapuson interesting video neli channel along long ponver. To tangte a-video abang le pangcheng mun philo nang. Hello guys, aphrangsi ilitum kedam nangji abang ke WhatsApp along dam nangpo. La WhatsApp along open nangpo. Lapusonsi nanglitum jongsi labangso setting longlo pulo tangte lapuson privacy, lapuson fingerprint sitame bime lapen password sitame bime. Lasi neli fingerprint non lock che-onpo. Lasi non labangso fingerprint, lapusonsi labangso WhatsApp che-open lote lapuson interface nangpo. Lake madu sitame chinilo. Lasi labangso lapu vang-etlo pulo tangte ilitum kedam nangji abang ke lapuson lo. Hala pu right corner na three dot theklongji. La three dot along click etlo pulo tangte la vang nangpo group, new group, new broadcast, WhatsApp web, start message, lapen setting pu theklongji, nanglitum setting along click nangpo. Setting along click etlo pulo tangte la neli men vanglo, lake neli profile lo. Lasi la neli profile along vang-etlo pulo tangte la neli men aber along la account along abang click nangpo. Account along click etlo pulo tangte privacy along vang nangpo. Privacy along vang-etlo pulo tangte labang ke a-girlfriend a-boyfriend kedo atum aphansi bisi ke kenangji. Labang ke last seen along dam nangpo. Last seen along berlo pulo tangte la nobody, neli ke ko-an aporsi what online kedo kairi ma, labangso abang anuttin majok sitame nangchinidundelo. Jongsi la everyone along abang berlo pulo tangte lake everyone along abang ke lake nelong, neli phone along komat ma contact si do ma labang ke nangthekdun longlappo. Lasi neli abang ke nobody si bilo, athema neli ke kosonlo ho, WhatsApp 10 o'clock an an neli online kedo do, lasi la la hejo. Lapen adunthu damthu nang status along. Status along damlo pulo tangte neli status ke-update along lapusonsi dak doji ho. Sorry. La status along damlo pulo tangte la neli contact ansi neli chibi chotpo. Lapen damthulo nang. Last abang ke, labang ke lock aphuthak le chethanpo nang. Sorry. La privacy along damlo pulo tangte la fingerprint lock pu doji. Nanglitum sitame damlo pulo tang jongsi fingerprint kave aphone pulo tangte nanglitum hala abang ke isi pattern ba password pu lapuson theklongpo. Neli phone abang ke fingerprint do apot lasi fingerprint abang vanglo. Jongsi nanglitum fingerprint biji pulo tangte neli lake on tang ason thak, nanglitum sitame on non. Kena neli fingerprint nanghanglo. Touch the fingerprint sensor. Lahenlo guys, pini nangtum aphan kevanpi topics abang ke main abang ke lahenlo ho. Nangtum aphan kethanji pu abang ke last seen lapen status along nanglitum dam tame, lapen group la kadokave sitame chok he sitame nanglitum kedam vek nangji abang ke la security. WhatsApp abang ke kaike sitame secure si do nangji, athema ilitum dak ke secret ahormu dopik, file lapen kadokave documents ahormu sitame dopik ring mati di. Lasi lalo. Lasi pini video abang ke lapu-an vetlo. Jongsi nanglitum labangso topics mesen pulo tangte neli channel along subscribe non lapen labangso topics lapen labangso video aphan share vek tha. To tangte video abang ke lapu-an vetlo. Tumi thakme.